Gitang dia. Oh, iyo. Bilo Mbah deh Bang ini. Urang iko urutan bingung lah, patah nak masuak kambiang, jatuah juo baru dek angin tu. Kalau lauak nan godang, model gariang, mato harus tutuik, apolagi tonseng. Dibalian tu mah. Ah, indak juo. Kalau lauak indak. Urang nak manyerak, gantian dari tadi, eh. Bang, awak dalam ni. Ayah nak kasi. Kalau bang sini, tak lagi jalan anu. Ayo. Apo duo? Katuang. Jangan, jangan. Barapo ikua, Bang? Kalau manyerak itu, itu berarti nak tong sendu. Ah, Gunung Kupatang, sungai ni. Ke bawah Gunung Kupatang. Tigo urang baliak kabun surang. Lain nak kelas tu, eh. Lain sekolah, nak tangkap foto. Apa pun utang. Iko jalo siapo sih yang merah? Ilang bendo. Ah, dia buat baik boleh tu. Lagi kayu eh. Dapek ini, Bang, Bang. Hah? Dapek kamera. Dapek, Bang. Apo Canon? Sony nyo. Ilalah. Mantap dah lo. Kena tiram mamijak, kena tiram mamegang. Habis di ateh, habis. Run, run. Jalo, Bol, jalo. Masuk dalam kampia bang lu, kai baka kau dok. Mari lah bang, bang. Ayo. Masih ada kaluih baru. Eh, duo tadi lu, rasu ya. Hei, hei. Lomak pakai mang dia. Kalau lomak. Lomak dah dong ko. Mulai yo. Sen duit ku ha, campak lah je luang dulu ni. Mati. Ah, laman tu laman. Lain nan kena baka. Pada ngaruak kampia urang. Di ateh tu mah, alun dah, dah. Iko dari yang partamo yo, baru ngau bang ya. Bisa bawa ya. Hah? Woi, mantap. Eh? Mantap. Urang bungka-bungka itu tu kalua, kalua. Tadi udah potong oleh jauh berubah, eh. Cucuk lah. Mah cucuk mentun, satu cucuk, bos. Dari itu, ini cucuk. Biji dulu coba. Ka ujung anek tu. Ah, tu. Eh, tangan lupo. Kita tengok dalam tangan bos isi. Tu dia buatnya, desain. Desain lah. Itu entah. Hah? Jalan tu. Alih sini lah. Alih. Tu masak tu nyo golak sakali tu.